Já, til hamingju með sigurinn Anna, hvernig er svona, hvernig leið þér í þessum leik? Já, takk kærlega fyrir. Hérna, það var gott að fá hana leik, virkilega gott og það sást sérstaklega í byrjun. Að hérna, við erum aðeins að slípa saman liðið og fyrri hálfleikur var svolítið erfiður og að spila á móti svona sterk og góðu liði er hérna bara svona góð reynsla fyrir okkur inn í mótið þannig að mér leið betur sem leið á leikinn en hérna eftir að við erum mjög sátt og margt sem hægt að taka gott úr en líka margt sem hægt að bæta. Þjálfarinn talar að það hefur verið svolítið eins og gatasigt í fyrri hálfleik, ertu sammála því? Já, ég alveg sammála því og hérna þær eru rosalega sterkar fram á við Valur og eru með góða leikmenn sem geta sparkað löngum boltum. Þannig að það var svolítið, hérna, var svolítið erfitt með að lesa hreyfingarnar hjá Val og það var svolítið of auðvelt hjá þeim. En leið og við fórum í seinni hálfleik að lesa þetta betur þá gekk þetta allt öðru sig. Hvað fannst þér svo breytast í seinni hálfleik? Þeir lesið þetta stöðuna betur en þeir voru samt líka öflugri fram á við? Já, mér fannst við bara náðu tengjast betur. Það var oft í fyrri hálfleik sem við vorum að taka góð hlaup, sendingarnar komu ekki, það var bara lélegar sendingar. Vorum að misskilja oft hvor aðra, vorum að senda í fæti þegar við vildum að langa hann og svona. Þannig að ég held bara að fórum bara að tengjast betur og lesa betur inn okkur aðra og hérna, þora að halda líka boltanum. Það var svolítið vandi í fyrralegi, það var eitthvað stress í hópnum og leið og við vorum bara áttum að gráði, við erum góður á boltanum og þorðum að hérna, senda á milli, þá gekk það miklu betur setjanleik og stigum aðeins framar á völlin. Það er nokkur ár síðan spilaðar á Íslandi síðast, hvern tekur eftir einhverjum breytingum eða er þetta bara sama? Ég náttúrulega byrja á bara flottum leik og hérna, það er bara það komið gervgras á Valsveitinn, það það sem breytingin allt verið gras hérna. En við veist bara að alltaf sami í krafturinn og hérna maður allir klóraður eftir þessa leiki þannig að það er gaman að koma heim í átekin aftur og hérna bara ég held að Íslandi deildi sig alltaf bara fram við. Góðu formi og flottir, margir góðu leikmenn, margir ungir leikmenn sem ég hef heyrt mikið um, ekki spila mikið á móti kannski sem ég sá í dag og hérna ég held að framtíð sé björt. Það hefur verið svolítið í umræðinni einhverja launatölur og svoleiðis undaværi. Hvernig hefur þessi umræða svona litið svona frá þér séð? Mér finnst bara fyrst og fremst flott að það er komin almennileg umræða kvennafótboltann. Og það sem við viljum er við fögnum umræðinni. En hérna, að samaskapi þarf bara að vera gert af virðingu. Og að virða okkar störf sem íþróttakonur. Og hérna, maður er búinn að segja á mörgum sinnum, það er ýmislegt gert Pepsi-mörkin og líka bara hjá körfuboltanum og svona, það er mikið framfaraskref, finnst mér, í hérna, umfjöldum kvennaboltan, þannig að við fögnum því, en það þarf bara að gera þetta að virðingu og það var að þetta er sattir. Það er ekki lengur að taka þetta. Takk.